Opu raja narungo, adong man nasaingan, sada raja nasangap, namogoag opu raja narungo. Nang adong man ng isin na adog behasyan na ginonggomanay, tu iba na hinohon ni sangap na. Nagisik si tutudo rajai mamatahon pangalaho, na masa diruga ni kubgomanay. Sa magsuga-suga do rohana di hasasongkop di jia si baino ni halak tu liat gomgomanay. Ala ni nang pepeyak daging na dilage puno man na, tinggil do pinggol na rohana pesa itong do dungo. Dungi, diwongin na sopan nagamon, di segnep ni mata, tinatonga bogini, makuring ma, sulabak gulang-gulang, di labong ni pitu kaya na boloni. Alay, tung di bege rajai pangagis ni sulabaki, tak songkot marohana, dang tak nonong be matana sahat ro ditiu diari mamikiri, manang dia do alana, umbai naulo ibana patu begehon suarana di natonga bongini. Dong torang ari, sogot man nogoti. Hehe maraja isian podoman na, jala mijo ibana tutoro, los dihudulhon madirina di colo rumanai, pai mamijo halak sude tutoro. Dong magukara nakajolmay siyan bagas nabe, di jowi ma nasida ganup, asaraw magpungu tu jolona, ay nai sukunan na nasida, manang nadohot do nasida ubege suara ni sulabaki, napatubegehon suara na di natonga bogini. Tumpungun na torop, di jolo ni rajai, isukun rajai ma nasida, di dok ma jumolo tu pogja butonga tongai. Behado iyaho ale pogja butonga, di bege hodo suara na bongin. Jadi ni nama mangadusi, iyale raja nami, tak podong doau na bongin, ala na malau jahudi ila dadagiku sadari na toari. Hui da dugu ni haumaku, nunga tubuan sanggar, tole batang ini haumai, nunga tubuan oma dohot duhut si morapang-apang. Lilian paturi-turioni au, direperon ma huilala nasa bonginon, laos tak podong umbain subege. Dung mutul rajai sian pogja butonga, tidak musema tu pogja budugui, bayi aho ale pogja budugu, dibegi hodo suara na bongin, didok mamangalusi. Au pe raja nami, datung adong hubegi alimok ni sorai. Alana hui da tuari gadong nami, nunga disoluk ridot aksam, jala dugunai nunga tubuan sanggar, lilian mangakati sanggari au dokot mana budi ri nadi gadongi. Tung derem do ila lalagiku sabonginon, nunga dang humusok, umbain lau subege. Bayahamu aleamang tamui si tolu halak, na morom tagi sopo na dilabong di pitugei. Dibege hamudo suara na bongin, dongininda mamangalusi. Kolo raja nami hubege hamido, jadi dok raja ima, atong molo dibege hape suarai, ahadoi nama kulingi, jadi dok mamangalusi, selebak golang-golang doi. Donginin na raja ima, atong molo makulisi songoni bongin-bongin, ahado na pinabuani i, jadi roma alus ni tamui. Anggo songoni dihami ale raja nami, bolo makuling selebak golang-golang bongin-bongin, mangalubaon hasongkop ni rojan mai, nasongkop tu hutai. Jadi dok raja ima, molo masa rojan di bagasan huta, ahado di bain raja panggobohina, asau nang saut ro. Donginin na mamangalusi, anggo na peyam nang huulahon hami di bagasan raja nami, anggo na peyam nang hulahon hami di bain raja nami, tinopa mas sagu-sagu naso tagomak begu, ima tinibahon di burung niatimang. Dungin ni naga jaima, molo binai nyatong sodo, roma alusna sodo. Dungsun ditakasi rajai akka pangalahui,
di patupa ma dinasato kini pangubuhi di pakuni sulabak gulang-gulang asaw ng sanga songgop jaya na nilubaw ni Soaray.